Bienvenidos a esta guía técnica sobre Conga 1090. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Hoy vamos a abordar un problema que nos han comentado muchos usuarios: el ruido raro que emite el Conga 1090 al funcionar. Este síntoma puede ser causado por el desgaste de componentes internos, acumulación de suciedad o problemas en el motor. Si no se repara a tiempo, podría llevar a un mal funcionamiento mayor o incluso a la avería total del dispositivo. Para realizar esta reparación, necesitarás algunas herramientas básicas como destornilladores de precisión, un multímetro, pinceles para limpiar y, si es posible, una aspiradora para eliminar el polvo acumulado. Primero, asegúrate de desconectar la Conga y, para abrir el equipo de manera segura, utiliza un destornillador de estrella para quitar los tornillos de la tapa inferior. Una vez abierta, localiza el motor y escucha si hay algún ruido inusual que provenga de él. Puede que necesites limpiar el motor o incluso reemplazarlo. Para extraerlo, desconecta con cuidado los cables, asegurándote de recordar su posición para volver a conectarlos correctamente. Utiliza una fuerza suave al quitar los tornillos para evitar dañar la carcasa. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Después de sustituir el motor o limpiar los componentes, vuelve a montar la tapa, asegurándote de que todos los tornillos están bien apretados y que no quedan piezas sueltas. Por último, vuelve a conectar la Conga y verifica que funciona correctamente. Para evitar que el ruido vuelva a aparecer, es recomendable realizar un mantenimiento regular de tu Conga, limpiando los filtros y componentes internos de manera periódica. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.